Welcome to my YouTube channel. আজি নতুন ব্লগ এটা বনাব আহিছোঁ। ব্লগ মানে সেনেকুৱা ধৰণৰ নহয় আৰু তো আমাৰ ক'তো ফুৰিব নাযাওঁ আজি, একো খানা চানাও নাই। আমাৰ গাঁৱতে মানে অলপ ডেকা ল'ৰাসকলে মিলি পেলাই কাম এটা কৰিছোঁ। কামটো আপোনালোকক দেখাম বুলি ভাবিছোঁ, কেনেকুৱা হয় জনাব। তো মোৰ পিছফালে দেখিছে আপোনালোকে গোটেই পথাৰ আছে। ইয়াত মানে আপোনাৰ অকল খালী ছিজনটোত ধান খেতি কৰা হয়, তাৰ বাহিৰে পথাৰবোৰ এনে পৰি থাকে। ধৰক আপোনাৰ 6 মাহ ধান খেতি হয়, তাৰপিছত খেতি বাতি নকৰাবিলাকে এনেকৈ থাকে। ইয়াতে গৰু চৰু থাকে আৰু গৰু চৰু এৰি দিয়ে মানুহবিলাকে। তো একো খেতি বাতি নহয়, মানে ধান খেতিটো অকল কৰা হয়, তাৰপিছত পথাৰখিনি এনেকৈ খালী ৰখা হয়। তো আমাৰ গাঁৱৰ ল'ৰাখিনি এবাৰ ভাবিলোঁ কি, যিহেতু পথাৰৰ খেতি মাটিবিলাক বহুত আছে পৰি তো আমি ইয়াতে অলপ ফচল এনেকৈ ৰঙালাও কিবা কিনি খেতি কৰিম বুলি ভাবিলোঁ। তো গাঁৱত আমি প্ৰায় 9জনমান ল'ৰাই লগ হৈ পেলাই খেতি কৰিবৰ কাৰণে ওলাইছোঁ। তো তাকে ভাবিছোঁ আপোনালোকক আজি দেখাওঁ ভিডিঅ'টোৰ জৰিয়তে, কেনেকৈ কি খেতি লগাইছোঁ, কি লগাম, তাকে আপোনালোকক দেখাব বিচাৰিছোঁ। আহক যাওঁ পথাৰখনৰ ভিতৰলৈকে সোমাই, কি লগাইছে, কি লগাম দেখাম আপোনালোকক। ভাল হৈছে নে বেয়া হৈছে ক'ব। তো আমি বিশেষকৈ নৱপ্ৰজন্মই খেতিৰ প্ৰতি ইমান আগ্ৰহী নহয়, তো আমি ভাবিছোঁ যে অলপ আগ্ৰহী হওঁ, আমাক দেখি আৰু দুয়োজনে কৰক। পথাৰবোৰ এনেই পৰি থাকে, তাত কিবা নহয় কিবা এটা ওলাক। ঘৰত আগতেতো জানেই আমাৰ পূৰ্বপুৰুষসকলৰ দিনত কি আছিলে, যে আমাৰ ঘৰত সকলোৰে ঘৰত এখন শাকনি বাৰী থাকে। তো আজিকালি সেই শাকনি বাৰীখন নোহোৱা হৈ গৈছেগৈ। তো সেই শাকনি বাৰীখন আকৌ ভাবিছোঁ আমি তুলি ঘৰে ঘৰে হওক, সেই ভাবি এই কৃষি কৰ্মটো হাতত লৈছোঁ। কেনেকুৱা হয় নাজানো, তো আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাব, ভাল কৰিছোঁ নে বেয়া কৰিছোঁ খেতি কৰি পেলাই। তো এতিয়া আহক পথাৰখন অলপ চাওঁ। এখন হৈছে পথাৰ, ইয়াত চব ৰঙালাও পুলি দিয়া হৈছে। এনেকৈ পানী দি আছে দাদা এজনে। ৰঙালাও পুলি ইয়াত জীয়া হৈ গ'ল, বহুত আছে, প্ৰায় 10 বিঘামান মাটি হ'ব। 10 বিঘা মাটিত কৰিছোঁ বিভিন্ন ধৰণৰ খেতি। দাদা এজনে পানী দি আছে, চাৰিসীমাটো দেখাইছোঁ আপোনালোকক। ভৱিষ্যতলৈ আগবাঢ়িম বুলি চেষ্টা কৰিছোঁ। আকৌ চাই লওঁ, এবাৰ আমি প্ৰথম কৰিছোঁ। সকলোৱে কয় বোলে অসমীয়া খেতি কৰিব নাজানে। এবাৰ আমি ভাবিছোঁ বজাৰো আমাৰ, খেতিও আমাৰ, পথাৰো আমাৰ। কি লগাইছে? বেঙেনা, জলকীয়া, আৰু লগাইছোঁ বিলাহী, ভেন্দি, বিন, আপোনাৰ ডাঠা কুটুৰা, আলু লগাইছোঁ বৰ্তমানলৈকে, আৰু ৰঙালাও আৰু সৰিয়হ। চব খেতি কৰিছে আৰু মোটামুটি অলপকৈ আৰু ক্ষুদ্ৰ প্ৰয়াস। পানী দি আছে দেখিছে আপোনালোকে। I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me